Iyo, dari pitih ka pitih, se. Iyo, baa ndak ka pitih ka pitih, se, Da. Makan Uda baa. Aja lah makan Uda banyak, amak tantu lah iyo pitih ka pitih, se, pangan adiaknyo. Iyo, tadi nyo samo Uda tu kalua nyo, Diak. Ndak ado ka tu doh alasan Uda se tu nyo. Eh, mande yo. Kalau ndak ado lagi pitih dia mah. Ndak ado ka tu doh. Lah malu adiak Da bautang ka sabalah taruih je. Iyo, pandai-pandai tu lah sabalah tu lo. Baa caro ka pandai-pandai, Da? Eh, pandai panik dah tadi ko mah. Ondeh lah malang, yo malang nasib den kini. Mandapek bini, ondeh mak kancang ka pitih. Pulang karajo, inyo tanyo pitih ka pitih. Rasonyo denai, iyo mak yo ka pai abih. Oi Uda gagah nan manih, oi Uda sayang. Eh, mamuji, denai ko hanyo sekedar untuak batanyo. Emang harus tu? Untuak mangurangi, oi Uda baban di dado. Oh, iyolah. Supayo ndak ado masuak urang katigo. Diak. Apo, Da? Pokoknyo awak ko, Diak, baiyo-iyo se awak baduo. Lah iyo muah dek baiyo-iyonyo, Da. Cuman kini ko paralatan maha, Da. Lado maha, patai maha, jariang pun ikuik maha pulo, Da. Oh, maha sadolah kini? Maha sadolah kini, Da. Oh, berarti naiak sadolah tu? Iyo. Oh, gaji Uda tu lah naiak lah, Diak. Berarti nasib Uda nan malang tu mah. Eh, mande, aku turi lah samo mah. Iyo, turi lah, Da. Turi kini ko juo. Ai, di, adiak, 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 awak muko Uda lah. Uda nan di muko. Oh, iyo nak. Kan Uda nan gadang mah. Iyo nak, muko jambek lah, Diak, urang mah. Iyo. Bukannyo denai, oi adiak indak bapitih. Tarimo gaji hanyo makan sahari-hari. Karajo kuli hanyo untuak parintang ari. Dek manghindari pangangguran tingkek tinggi. Maafkan denai, oi Uda ampunkan ambo. Dek kasalahan salarik salamo nan ko. Dek ulah denai, Uda acok nan taseso. Mulai kini ko, marilah kito baiyo. Ondeh lah malang, yo malang nasib den kini. Mandapek bini, ondeh mak kancang ka pitih. Pulang karajo, inyo tanyo pitih ka pitih. Rasonyo denai, iyo mak yo ka pai abih. Oi Uda gagah nan manih, oi Uda sayang. Eh, mamuji, denai ko hanyo sekedar untuak batanyo. Emang harus tu? Untuak mangurangi, oi Uda baban di dado. Oh, iyolah. Supayo ndak ado masuak urang katigo. Bukannyo denai, oi adiak indak bapitih. Tarimo gaji hanyo makan sahari-hari. Karajo kuli hanyo parintah ngari, dek manghindari pangangguran tingkek tinggi. Maafkan denai, pai Uda ampunkan ambo. Dek kasalahan, salarik salamo nan ko. Dek ulah denai, Uda acok nan taseso. Mulai kini ko, marilah kito baiyo. Da. Apo lai, Diak? Maafanlah kasalahan adiak, Da. Iyo, jan adiak tu pitih ka pitih, sakarajo adiak tu beko den cari bini baru, Diak. Den cari lo laki barunyo, Da. Oh, jan. Baa ko jan, Uda mancari bini baru tu, den cari laki baru lah nyo. Oh, ndak bisa, den rugi lah den nyo. Baa ko den rugi? Iyo, DP adiak gadang Uda agiah dulu. Iyo, Uda se pamaleh magiah angsurannyo, DP se nan gadangnyo. Iyo, baa lai, Diak, nyo DP tu Uda nyo. Iyo, DP, DP se beko den ditarik dek urang lai, Da. Oh, iyo, bisa doh. Kalau adiak ditarik urang, iyo bisa doh, Diak. Baa ko ndak bisa tu, Da, Uda se pamaleh mambayia angsurannyo. Eh, mande, lah banyak talosong pitih den ka adiak mah. Bara pitih Uda talosong dek adiak, kan banyak pulo nan nunggaknyo mah. Oh iyo, nak. Iyolah, iyolah.